Tus ntawd tsis nag. Peb coob kawg na. Tsis yog raug, tub ntog tsheb raug tub sab sab. Tsis yog raug tsheb, ntog tsheb. Tsis, npaj no ces ua tsav yeeb neb los. Ob niag ntsej muag, nej tham na laj mloog na no. Es nkawd ntsia, es nkawd sawv no ntsia rau neb sib sib tham, neb sawv sawv ntsia, nej mam cem neb tias nej tham ntau li laj mloog dhau li os no, txhob tham tham lawm no nej mam hais no. Suav qhov na hais tias no kaj siab wb yuav li cas, lawv muab wb tua wb yuav cas wb thiaj dim os. Nkawd mam li hais lus no lawm ob tug cov mas. Tub twb tsis sib tham thiab tub twb tsis hlub kuv los ntawd los. Hais nrov zog deb deb no tsis hnov. Koj hais tsis laib mas txiav koob los thaij dua xwb koj txhob luag. Tsuav koj hais laib ces koj txhob maj luag ces peb txiav koob los tau na. Hais tias koj tsis hlub koj ntsia kiag na hais tau tau yam thiab. Koj twb ua kiag kom xaus nkaus koj mam li, koj mam li luag los tau. Ua tsi ntawd. Nyob ze thiaj hnov, kom pom lawv kiag plaub leeg ua ke xwb. Tsis paub neb twb tuag cas kom tsij npaj siab tos tuag xwb neb na no. Muaj ob lab ntej xwb tiam sis mas hais mam muaj li ob lab ntxiv na. Tsis tau hais, hais os. Li ntawd mas. Qhov ntawd mas qhov mam qhia ne, mam qhia tom qab qhov ntawd na. Hauj lwm txhob nkauj lwm. Neb sim qhia rau kuv soj kuv mam li muab kom tshaj 10 npaug rau neb los tau ob npaug rau neb no. No pas laib laib txiav kiag tau. Nyob nram qab thaij tuaj los nkawd ob leeg ntsej muag. Vim niam pog xeem tau paj dab na. Thaij li ko los tau mas. Pom mas. Tsis, ces seb mas hais tias, ab tsi ne, seb mas hais tias, ab tsi ne, na, koj mus nqa xov tooj tuaj, nqa xov tooj tuaj ces koj hu rau tub kom tub nqa ib qho nyiaj tuaj txiv zaub, kuv mam li muab rau koj tom qab no, nag mam hu rau tub xwb mas. Es peb khiav kom tas. Peb nyob no peb mam khiav xwb. Nkawd yog tias nkawd yog neb tseem xav muaj txoj sia nyob ces neb nqa kom tau 10 lab rau wb mas tso neb, koj mam hais tias ntawm no wb tsis muaj nyiaj lawm tab sis mas tim tsev muaj nyiaj kawg. Ua li tshiab. Tab sis na, tab sis neb muab 10 lab rau wb ces wb mam li tso neb. Ces mam thaij seej hais. Tau kawg no. Tsav kom deb. Tab sis neb tsuas muab 10 lab rau wb, wb thiaj kam tso neb no. Ces mam thaij sij hais. Li ntawd, tab sis hais kom nrov. Tsis li ko na, hais kiag lus. Tab sis mas tso wb, kuv mam li muab nyiaj rau neb no ces koj mam. Tom qab, ua ntawd mas neb tom thauj xauj los pib hu ces ob tsi yeej twg muab txeeb los txeeb ces. Ib ob peb no ces Yeeb hais kiag tias tsuag tsam Nkauj Hnub tuaj lawm no ces koj mam hais na. Tsuag tsuag tsam Nkauj Hnub los ces nej tsis dim thiab na no. Kuv mam li muab nyiaj tub tom qab no xwb mas. Tub no ces twb tshuam. Puas hnov tub no yom? Ces mas no ces thaum no ces thaum Yeeb txeeb, puas hnov nej tsis muaj, koj nkawd tuaj nrog peb os. Yog koj tsis xav kom nkawd tuag koj cia li nqa nyiaj tuaj pab, nqa nyiaj tuaj tso nkawd 10 lab na tim roob thuv no xwb os. Ces tua kiag ces rov qab muab kiag rau nag na. Tsis muaj xooj nag ib tug tuav kiag xooj no tau. Tsis muaj tuav kiag yuav au npej li koj au kiag tau. Ib ob peb koj twb tes. Puas hnov nej tsis muaj, yog koj tsis xav kom koj tus hluas nkauj tuag ces koj cia li nqa nyiaj 10 lab tuaj tso nws tim no na. Mob los mas. Kuv mob yam.